خب بچه به پارت 2 خوش اومدیم. بریم که انتقامه رو بگیریم دیگه. این دفعه بریم، قراره بریم احتمالاً ماشیناشون رو داغون کنیم. خب کجا رفتیم ما؟ از این ور نیست. ایستاده اینجا داره حرف میزنه. بریم دیگه. من کاملا آمادم برای انتقام داداش. ایول خیلی ویو قشنگیه واقعا. در واقع گرافیک قشنگیه. اومدیم اینجا مهمات بگیریم بچه ها. قبل از هر جنگی چیکار باید بکنیم؟ مهمات. میگه ما فقط یه چیزی لازم داریم که ماشیناشون رو داغون کنیم، همین. خب چند تا هم از این کاکتلا بردار. چوبا رو هم که برداشتیم. بریم دیگه. میگه حالا بریم تو گاراژ. یه کانادایی اونجاست که برامون احتمالاً خب میخواد سر به سرش بذاره. ببین مردی که چی کار داری با اون بیچاره. بیا بفرمایید بیچاره هم زبونش میگیره. این نامرد خیلی باحاله. این یه ذره فقط اذیت میکنه دیگه. بچه ها اینجا واسه خودشون دم و دستگاه رو انداختن و اینا. یعنی یه نفر دارن فقط براشون ماشین بسازه تعمیر کنه، اونجا یکی فقط داره مهمات اوکی میکنه، اونور مرکز فرماندهی گذاشتن. آقای سالیاری. ای بابا ول کن دیگه. آره خب دیگه دیدید یه روز میخوام بزنم دهنتو سرویس کنم. یه ذره‌شم حالا سانسور کردم. خیلی ماشین مزخرفیه. این چی بود؟ این چیه داداش؟ بابا همینجا تو خیابون یه ماشین می‌دزدیدیم بهتر بود. این چیه؟ باشه حالا بریم. فکر کنم زوریه دیگه، چیکار کنیم؟ خدایی ماشین تاکسی بهتر از این بود. Some of the Canadian whiskey that comes through, you want a bottle? Just ask. Keeps them back for friends. I'm no big drinker. چرخا میره تو آب خیلی حال میده. Not so much now. That stuff's no good for برید کنار. you. Don't have to go blind now, though.
hot stuff. That's good of you. زیرساخت خوبی هم داره این شهر، Not just همش the booze we supply, Tom. از این It's the سیمکشی ها places we داره برا deliver to. Dames they got in these places. There's tables, there's food, there's قطار شهری و اینا. way to live. Right now, all I want to do is wreck the day of the bastards who wrecked mine. منظره خوبی هم داره اینجا. Besides, all this ویو could get in قشنگی داره. Trouble says the guy. واقعا این شهرها خیلی قدیمی هن و بعضی فکر میکنن مثلا شهر نیویورک و اینا خیلی جدید. البته در اون حد که بخوایم بگیم مثلا مثل ایران خودمون یا کشورهای اروپایی و اینا قدیمی نیستن، ولی خیلی قدیمی هن. یعنی این برج معروف نیویورک امپایر استیت 40 سال فقط بلندترین برج دنیا بوده. تو همه بازی هم هست. خب چی کار کنیم؟ باید بریم اینجا کار کنیم. میگه باید بریم اینجا ماشیناشون رو داغون کنیم که یه مسیج بهشون داده باشیم، یه هشداریه زهر چشمی ازشون گرفته باشیم. خب آرسه رو بزنیم که بشین دیگه. مشکلت چیه؟ خب نمیدونم چرا من احساس میکنم از اینجا باید برم. دیدین؟ همیشه معلومه که باید چی کار کنیم. یه نشونه‌ای واسه اون خنگی منگایی که زیاد گیمر نیستن میذاره، یه پارچه‌ای میذارن اینجا که یعنی ببین باید از اینجا بری بالا. خب ضربه رو بزنیم، کاور بگیریم. بیا بفرم. میگه داری چی کار میکنی؟ آخه به تو چه؟ آها سرشو گرم میکنه که من از اینجا حسابشو برسم. خب حالا چی کار کنیم؟ پیکاپ کنین چوبو. نه بادیشو بدنشو میخواد جسد رو بردارم. خب میگه بزن اینا رو بفرما. اینم از انتقام. چراغش هم افتاد زمین. اول باید اینا رو کتک بزنیم. فوش ندین دیگه بچه ها. من آخه هولد. خب یک ماشین منو خراب میکنی. بیا ایوه. How'd you know this is Dino's car? I don't like you and you got a good car. I'm gonna know where you دوز بلفتره. خب پلیس هم که دیگه آماده است همه جا. بریم فرار کنیم. الان هم پلیس دنبالمونه هم آره. میگه اول باید پلیس ها رو گم کنی. با سریع روندم بعدش میتونیم بریم مقر خودمون. نمیشه که پلیس ها رو ببریم اونجا.
خب پس ما هم سعی میکنیم از این حرکت ها بزنیم که خیلی آسون بود و دهه 30 و اینا مثلا یه کوچه میرفتیم اونورتر پلیس ها میرفتن پی کارشون، نه دوربینی نه چیزی، نه ماهواره‌ای نه پیگیری. واقعا این 100 سال اخیر امنیت خیلی بیشتر شده. البته تو بازی ها همونه، یعنی تو خود جی تی هم همون منطقه غیر واقعیشو داره. I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots. Busy days, there's slow days. Had more of an introduction than I ever got. You never got to beat up Dino's pals and take his motor? Nah, stole enough cars to get noticed, I guess. When I got squeezed by the cops, knew never to squeal. And one day I found myself in a yard behind a bar drawing with Vincenzo. 10 years go by and I'm still there. So, I got a suit now, and Vinny's an old bastard. I always thought that to be in a family you had to have more connections. Your brother, or your uncle, or... Oh, some guys, sure. Your cousin got made, or you like Carlos. ماشینشو ببریم پس بدیم. البته یه ماشین خراب بردیم، یه ماشین بهتر میخوایم پس بدیم. Plenty of us who came in off the street. I'm thinking we get you in front of the boss, then we tip a few. What happened to the car I sent you out with? Dumped it. Why? It was a boiler. This one's better. میگه ماشین رو چیکار کردین؟ میگه انداختیم. میگه چرا؟ میگه این بهتره. راست میگه دیگه، آشغال تحویل دادی، ماشین تحویل گرفتی. خب بریم گزارش کار بدیم. Somehow, yeah. Hey, boss. It's done. No It's trouble? done. Nothing we couldn't handle, Mr. Salieri. Good, good. Sit down. You see Morello? Nah, but he'll be plenty pissed when his boys tell him what happened. He's not going to be able to think straight for weeks. See, that's the difference between me and Morello. I'm a businessman. I do everything with this. Every decision I make is what's good for the business and my boys. But Morello is a hothead, and all that anger burns out the brain. And when he gets mad, he gets stupid. You got nothing like that to worry about with Tommy here. He was aces the whole way, boss. I'm glad to hear it. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar. Maybe run some errands. خب اینجا میخواد تعریف کنه از خودش و توضیح بده سبک کارش و اینا رو که من بیزینسمنم و اینا. خوبه حالا. اوکی. انگار قراره یه عضو جدیدی از خانواده این مافیا بشیم. من این قسمت رو اسکیپ کنم بریم سراغ مراحل بعدی. خب اینم تموم شد. Those first days in Salieri's bar were slow. I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped. اینا هم که نوچه موچه هاشونن دیگه. میگه رئیس منتظرت. خب بریم ببینیم رئیس چی میخواد بگه. Here he is. Sorry I'm late. Take a seat. لیت نکردی که دیر نکردی. Tommy, you'll drive. Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine.
تامی معمولا قرار رانندگی کنه. بله توی مأموریت‌ها. Make sure he pays us the interest he owes. No problem, boss. Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. ایشون هم که هم از قیافش، هم از طرز حرف زدنش، هم از استایلش مشخصه که دست راستی رئیسه، مشاور اعظم. We're better than that. But the bills still due, and everyone pays up. We can handle it. Go see Ralphie about a car. Okay, boss. Now, Vinny said to say he's got something for you, Tom. Head to him first. Probably just wants to tell you some bullshit story about some. باید دوباره بریم مهمات بگیریم اینجا. سهمیه امروزمون هم بگیریم. Hey, just the guy. I saw this, and I thought of you. You ever carried a rat? Shot him at the fair a couple of times. Right. That don't count. Pointed at the target over there. میخوایم آزمایشش کنیم. Good posture, real meat bang. Bring off the walls. گلوله هم نداره. Don't show me a reload. یعنی تو فکر میکنم من ریلود بلد نیستم داداش. All right. Last thing. Needs to be hidden. Stick it in your belt. Good to go. When shooting starts. خداحافظ دیگه. بیا پایین سرمون درد گرفت دیگه. خداحافظ زیاد حرف زدی. بیاین بچه ها بیاین. جنتلمن ها. چیه؟ You know how to get into one of these, Tommy? Elbow goes through. Reach inside. Easy. And in the afternoon to fix the window back up. Watch. این فازش چیه؟ میگه میخوام شیشه‌ش رو اوکی کنم. مرد حسابی همین سر کوچه 2 ثانیه نگذشته میشکنه دیگه. دوباره داره دستمال میزنه ماشینو. خیلی عقب مونده است. میگه باید اینجوری یاد بگیری که درشون رو باز کنی. من خودم بلد بودم داداش. ای بابا چرا روشن نمیشه؟ First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. به خاطر این بود که دوستام سوار نشده بودم فکر کنم. That's too bad. خب بریم. روز آفتابی و خیلی زیبایی رو تماشا میکنید از مرکز لایتل ایتالی، در واقع همون منهتن نیویورک. معمولا اسمای مناطق و شهرها رو تو بازی ها نمیذارم برای اینکه مسائل قانونی رو رعایت کنن. حتی ماشینا رو هم اسمای واقعی نمیذارن، چون قانونا باید با اون شرکتی که اون برند رو داره اجازه بگیرن. Okay, this is it. Watch what we do today, Tom. When it goes smooth, it's a breeze. When they put میخوان up a چی کار کنن؟ sometimes you gotta think on your feet. Sure. Just follow my lead. اوکی گوش میدم بهت. باید بریم اینا رو خفت کنیم، ازشون پول بگیریم، چون آدمای همون دشمنامونن. خب اینم So little now, she's turning into a pain in the ass, just like her grandma. That's good to hear, Al. Real good. Now, you got any trouble around here? Any punks causing problems? No, no, nothing like that. Good. So you got بیچاره نون و شیرینی و اینا میفروشن. Back room.
I'll... Tommy will get it. You stay here where we can see you. It's been real slow this month, Sam. I was worried I wouldn't have enough. Al, I know you... کالکت مانی، پولا رو باید ورداریم الان. پولا کجان معمولا؟ Where's the money? خیلی شاکی این داداش، بیا این بر میگه ما پولا کجاست، ولی این خانومه خیلی شاکی. همینجا بود رو میز. I got it. See you next month, Al. Let us know if you need anything. Anything at all. Sure will. چقدر پروه، میگه ماه بعد میبینم. یعنی ماه بعد دوباره میخوای بری پولاشو بگیری؟ این نامرد. بریم حالا، بریم دیگه ببینیم شاید موتورسیکلت. دوستمون میره اونجا. برو برو برو، تموم نشد تموم نشد تموم نشد. ای بابا سوار میشدی دیگه. حالا ببینیم از کجا میاد. خوبه، زیاد دور نیست. How are you? We're good. How's little Julia? So little now, she's turning into a pain in the ass, just like her grandma. That's good to hear, Al. Real good. چقدر بیخیال حرف میزنه. اصلا از تون صداش معلومه که Thing like that. Good. So you got the money. I got it waiting in the back room. I'll... Tommy will get it. You stay خودش هم میگه اون اتاق پشتیه پول. بیچاره ترسیده. خب خانم شما هم دوباره قره تو بزن. باشه باشه. میگه رو میزه، خودش داره میگه رو میزه. خداحافظ. I got it. See you next month. نمیدونم، شاید هم همکارشونه. Anything else? خداحافظ خلاصه، مرسی. Sure will. and give our best to your mom, huh? بیا دیگه، این دفعه هم دوباره جانمون. بیا. ببین چجوری داره میاد. خب Okay, next up we got old Eugene's place. China store up on Tallow. He's not dead چای yet. نیست. Almost. مغازه چینی میخوایم بریم. بچه این حرکات رو تو خونه تو His name's not Eugene. هیچ جایی Guy's a تکرار Chinese. نکنید. But it sounds like Eugene. Well, that's what we called him. Polly slammed his head into the باید counter بازی back کنید، in لذت ببرید. همین. 27, I think. Yeah, it was hilarious. After that, no problems at all. If you look, you can still see the blood. Poor old bastard couldn't scrub it out. We keep some of these guys on. Drive safe, Tom. Polly's real delicate. We keep some of these guys on our books to remind the Chinatown gangs they're in our city, not theirs. But we don't know Eugene's nephew, so he might need reminding too. اینم منطقه چینی ها. هر جا میرن گن میزنن تو. کرونا نگیریم صلوات. This is it. I'll cover this one, Sam. You sure? Sure, I'm sure. خب خدا رو شکر، اینو ما دیگه میشینیم تو ماشین. شما برو He's ترتیبشو doing the بده. store on his own? Yeah, when Polly's built up a little steam, he needs to let it out on his own. Just gotta let him get on with it. It's his way. You can hear it in his voice. Gotta let him lone wolf from time to time. Keeps him happy. صدای Yeah, زیاد Eugene's جالبی nephew ain't نمیاد. having much fun right now. When he's going,
Polly don't stop. Once we were putting a squeeze on this tailor over in Holbrook. Guy ended up in a wheelchair. Here he comes. He's a fast worker. Drive before the cops show, Tom. Next stop's Bill at the motel. Eugene's nephew's guy's money is ours next week with some extra besides. اوکی موتلم میریم. How's the shop counter? قبلا هم راننده تاکسی بودیم، الان هم دوباره راننده تاکسی شدیم. Nothing he can't scrub out. Once he's back on his feet. Wanna come out with us again, Tom? یه خورده زیادی دور نیست؟ من احساس میکنم خیلی دوره. Yeah, seems like it's not too hard. Not hard. Kinda not hard. I don't know. Comes natural to you guys. Don't see why it can't come natural to me. So anyone could do this. Me and Polly, we've been working these streets for years. You come in and you think you know it all. I'm not saying that, Sam. You've been a day on the job, pal. You haven't seen what we do. You haven't seen how we do it. Sam, I think you oughta... No, Polly. This punk thinks he can walk in here like a big shot. I put greasers like him in the ground. I think you gotta say you're sorry, Tom. Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide. You got him, though, Sam! You got him! I could smell the crap in your pants from here. Nah, you didn't get me. منظره قشنگی هم داره. First came out with us, I had him on his knees before he knew I was yanking his chain. Yeah, you did better than him anyways. فقط تصادف نباید بکنیم با این سرعت. چه اینجوری شد؟ رد شدیم بچه‌ها. حواسمون پرت منظره شد، رد شدیم. How come there's a place so far out of town on our books? Out of town's the safest place for deals. The safest place for card games. The safest place for most of the things we do. We're expecting a big bag of money today. The guy owes. If it ain't big, the boss will be pissed. This is taking forever. واسه دور زدن یه خورده دور برداریم. برو کنار. Yeah, this place is a real earner. Oftentimes the places that get you the most dough are the ones most people don't look at twice. Just recently the motels از این کشتی هوایی هم بوده اون موقع. جالبه. They drive it this far. Sure they do. And that's how we can sell it so expensive. Bill's Motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Salieri protects it, but he lets the other families use it too. Even Morello? To keep the peace? Sure. Plus it's far enough away that no one cares. So long as everyone's making money, no one's gonna rock the boat. Anyone else starting to miss the side of streets and sidewalks? میشه اینجا میام برد؟ نه. He's not one for anything. Indoors, outdoors, in the city, out of the city. کوچولی که میام برد بزنیم بهتره. Only sit in the field doing some booze handover or something. It's always knee deep in shit, and most times it's dark and cold as hell. That's why it's good we got you now, Tom. You can do all the jobs that Polly hates. Happy to oblige. اینی که ماشین یهو اینور اونور میره علتش اینه که من ضربه رو میزنم و یهو گاز میده. اگه دقیقا همزمان با ضربه فرمون رو بگیرم سمت راست یا چپ اینجوری میشه، یهو اینور میاد یا یهو اونور میره. این واسه جایی که مستقیم میخوایم بریم باعث میشه تصادف کنم، ولی وقتی که میپیچی ضربه رو میزنی زود ماشین رو جمع میکنه. خب رسیدیم. باشه صبر میکنیم. بریم اینا رو هم خفت کنیم. نو اسموکینگ. اوکی گوش میدم.
ای بابا خیلی بیریخ شد قضیه. Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? Don't come back. You'll end up in worse shape than your friends. خیلی تهدید سنگینی بود. برو گم شو، اینجا هم دیگه بر نگرد. ولی بعیده بخوایم کم بیاریم، یه ذره بعیده چون ماشینای قشنگی. احتمالا باید دوباره بریم انتقام گیری. اسلحه خاصی هم که نداریم. خب بریم اولیشون خفت کنیم. بعدش هم بریم پایین. من ریسک نمی کنم برم تو چون گلوله هم که داریم فعلا. با چاقو میخواد بزنه. برو کنار مرتی که بقیه‌تون کجایی؟ بمیر. کاور بچه، کاور خیلی مهمه. خب نبود کسی. آها هدشات. اینجا گلوله برداریم. باید بریم تو دیگه کم کم. کسی فکر نکنم اینجا باشه. اینجا یه جون بزنیم. آره منم کاور میگیرم داداش. بیا فکر کنم اینا اینجا باشه. خیلی سیستم تیراندازیش هدفگیریش مزخرفه. خیلی سخته. بیا این بر. خب یکیشونو کشتیم. تو هم که مردی، تو هم که به زودی قراره به جمع دوستات بپیوندی. مرسی. So much blood. یه خون زیادی از دست دادم. دوستشون رو گرفته بودم پس مجبور بودم برن قهرمان بازی. بریم دیگه داداش، دخلشون آوردیم. نه هنوز. چی شد؟ He's got the money. هنوز تو فکر پول این. میگه پولو داره اون. ویل کرد رفت. He's okay. Inside. Then go get the money!
میگه برو پول ازش بگیر. مردی که شما چه جور بشری هستی. خب الان باید اینجوری تیراندازی کنیم. تیرامون هم که بی نهایته. خب یکیشونو که داغون کردیم، مونده خود جنابالی. همینجوری هم رفیقاشون دارن میان از راه. بمیر. ایشونم که دست فرمونش ظاهرا زیاد خوب نبود. ایوه. خب چیکار باید بکنیم؟ That was when I saw the cost. What it's meant to be on the inside. I should have took off there and then. But I couldn't go back to being a nobody. تمام شد. اینم از این. همینجوری داره تعریف میکنه دیگه که این کارو کردیم اون کارو کردیم. بعد کارهایی که کرده رو هم ما داریم بازی میکنیم. خب بچه‌ها مرسی که تماشا کردید تا اینجا. بقیهش بمونه برای پارت بعدی. لایک کنید، سابسکرایب کنید. دیگه حرفی نموند. فقط این کاتسین هم ببینیم قضیه چیه. دعوا میکنه میگه چرا زدی؟ You know anybody else driving a rare import in this part of town, Joe? No. اولش دعوا میکرد، الان دیگه میگه ببخشید که ما زدی به ماشینم. میگه یعنی میگه تقصیر منه. این احتمالا یه میگه لازم نیست تعمیرش کنی فلان. نیومده تعمیر کنه داداش. عجب آدم بیرحمیه. حتی پلیسا هم چیزی نمیگن بهش. پس این یعنی این که ما باید بریم دخل این یارو رو بیاریم تو پارت بعدی یا بدتر احتمالاً. مرسی که تا اینجا تماشا کردید. فعلا تا پارت بعدی خداحافظ.